Қазақстан эстрадасының көрікті және әсем жұлдызы Әйгерім Қалаубаева. Қошемет. Бүгін. Қимылдар маған қатынап қалды, маған үйретісі, мен үйренуге дайынмын. Керемет, қандай жарасымды. Неге осымен жүре бермейсіз қысы жазы? Астанаға келесіз, мұз баса көтеріп аласыз сырғанап. Жоқ, бұндай аяқ қысымен де ыңғайлы. Автобуста адам көп болса, мен түрмеймін. Түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев.